Alavetz, qué auem? Aguest òme es Joan Benàs. Es mòrt es dambe un còp de cisèu dins lo copet. E tanben lo murtre l'a escalpat, a pas res l'assassinat. Nos cau resòlver aqueth mistèri. Vau mirar enquèsta e interrojar los vesins. Mossur lo comissari. Mossur Joan es mòrt es lo 15 seteme 2012. A los uelhs blus e los peus blonds e es secai. D'après son talhens, es brave e gaujós, mès es tanben pelièr e es fòrça aiscat e esportiu. Aima l'escalada e l'equitacion e aima la musica, e aima fòrça la cohadura. Aima pas la television, e donc aima pas los Teletubbies, e aima pas l'esgumatge. Ò, e aima fòrça pas los panèus fotovoltaïcs. Çaquelai, pensi saber coma Joan es mòrt e qui l'a tuat. Mossur Joan a participat a un concors de cohadura que s'apèra la Tauson d'Òr. I a un aute participant que es segurament gelós de Mossur Joan Benàs e qui l'a tuat dambe un còp de cisèu de cohadura dins lo copet. Pensi que lo murtre es lo ganhant d'un concors en la categoria masculina. Son nom es Nathan. De mès, Nathan l'a escalpat. Signat l'inspector. PS, la vòstra hilha, Anaïs, a ganhat lo concors en la categoria femenina. Enviatz aqueth a Mossur lo comissari.